¡Oh! ¡Tú mataste a mi padre! ¡Prepárate a morir! ¡Chin! ¡Huachín! ¡Huachín! ¡Tachín! Na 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 na. Luego. Cierra la cabeza, que se levante. Monseñor, ¿me puedo ver? Monseñor, ¿le puedo pedir que deje a la capa tranquila? Monseñor, aquí arriba. Aquí arriba. Más arriba. La fiesta es en el pasillo de arriba. Tiene que subir las escaleras. Pero como él me iba... Piso 4. Ejecuciones y torturas. Piso 5. Cámara del Rey. Incestos a partir de las 10 de la noche. No. Torreón, lugar donde el rey aguarda a la princesa.
¡Oh! ¡Un hombre! ¡Apuesto! ¡Varonil! ¿Me va a dar un beso? En ese momento vemos a la princesa abrir la boca, sale un cuervo. Hay un muerto dentro, huele mal, nuestro héroe está un poco incómodo. ¿Me va a dar un beso ya o no? Que va a venir Drácula al final, hombre.